Hello, khazani mare ke chingchong phoi ni jara bajatono phung kaham nerong naidi mikha mahaplok kafe jang naisa jaga kerei kha asa doro khe pelang kha hai pilele sei angka tabok sil raba rawi sok paidara tak amno sari khe palchinai chogoi bai hai bwsa bwsa roke pasadaro roke chogoi phalya jo toktoisuk khe chogoi phalchinai da joguti rok nana hitongma borok no phalreinai nana ingkhe comment khaidi hai kafi janaisa jaga kwrui hai pilele sei hai video skaya tagraba rai sok paidara nironiala keji busuk cholai tong chiniangla aste so lupepe rokno se aste so phalbai angkhe jo toktai khe aste so phalnai je bui phaltui ma phalnai kha bui hai khe mas phal tong nironiala busuk cholai tong mikha mahaplo dam sabai di comment khai sabai di dam busuk i kafe si rojak khna kaisa hai bangma lengkö kafe jana si jaga kwrui yang rogo hai bolong rogo